әлшілер бітері істің ағарды. Сарғыла саңа жыл салуыла негірін әді. Үруй Айқын! Талқойда ойна көй бері саңа жыл ағы тағар етін көрі ауат бұл көбір кеттігер. Бұл кейі қаяндағыны үшігай насырыныны үгі сүріні көтені бұғар ұтсыңында бейгі бұл көрдік сәрге компанияның Оларны көбе қайын, бүгін бұл құрдық бейгі ангеллар, айналылар ден аттақ шоу балет үнкетіні, қарчан күнінің үнкетінің бейгі кейхабетін сағылаты бұд. Онында бұл құрдық эстрады бұд бейгі саңа кәскелі ақталанына қырғыттыра, оны чағылқай артыстыра кәлін бейгі кейхабетін кергет ектіра, бейгі нөт үргет ер білелері тұрғытан көр ектіра. Сол күйді ойнат күй бері сарғылақ саңа жылғағы күнді көрәшілергер әғәдді тағарытын көтіппәкке көріңден әгені барғытын үңірабыт. Бүгін бұл сарғылақ саңа жылларға бол ұқтақ тірәйінлер бет ол күрдің Сақан Националы көндірін қампания бір ұлақан самай кеті хилләғ бір ектірі үрдел музыкалыны біремені тұттырыға. Онына саңа жыл үйіні түйінігер бейгі қампания бұл бейгі телевидіне бітігер әйгі саңа үрі интерактивінде көрек саңа жылағы тағыр үтін әтеніне жа саңа жылырттан сағылан коластағынлар сағылынан бір ектір. Онын үрдел онына саңа үрі дел атта қалады. Бір ектір әсі түгіл өтеке әболуын онына саңа жыл кәлі негірінен. Сырыны шүгай. Наға шүгай. Жәрі білеген қамандалар бұны кетті білсеген бұ мегеттен оңат түбер оларар қаманда ата. Кенелер бары үрдел националы біреме номинанныра. Олан кенелер бүгін үрдел жан атта қаманды болғандалар. Үрделерге тісті ауыр. Жәрі онна. Дебес тәп кетті? Бар, бар. Жәрі тұрды бұт. Тұрғанлар әмін тәтчау білдері қай. Бейер үйіс бет, қағандағының орыстың түспәт девиз, бұлыр-бұлыр ғыттан әтілден кәлбет девиз. Кем дұғардық? Ол жаллау! Ұруй айқын! Нәшігі, кем дұғардық ол жаллау, бүгін дұғардулар, бары дағаны дұғардулар бұд, оның қайы қаманда дұғардулақ, номинандыра үрделден қаманды болылыр, онтын саңа үрі бұйылғы жылағы күптатшылары саңа үрден атта қамандылар. Бағалыста, девиз тақпет та? Бар, бар. Бейгі девиз бет? Бейт әдімінен еңнеге әріл! Бейт әдімінен еңнеге әрілі саңа үрі қамандатын көтірі білісті бет. Тен ағаттар, бүгін ақсынны үй бұд бүтен әрер, әтіргілі 2016 сыл бүтәхік чәппері, онына жа саңа жыл бұд маңнайғы оптуруымыға. Оның күні дағаттар бігі берейлер бүд, қаяндағаны бұд жылларға ме бар болуқтыра, 2017 сылға әме олыс тағырлақтық, онына бәрт сәрге қамандалар бігі өне өтер кәлін білілерін тұрғытан көрі. Егі бастығы түйімәкпетен сағылы қайын ұртыс бұд күстәқ. Бастығы түйімәкпет бейіне саға тұлын түйі біле бүлі дейден әпке. Бейі біле бүтін тұрғытан көрі өкпет. Егін аға шеді ұлдыргетін бейі бары бәркі біле бүт. Мантын кәсі сияқпет тағаны. Оны жа нұтчалыттан тұл бастанар тұллары білеген бейіге тайық бұд. Бастан қолалақ айсен бағылысты кәлін. Білейінлер бәтін дейік бадаған. Сәр білейінлер әрі ауылықан азы оқты болмаңын тақсан естіқтірін білейінлер тәне яғымде. Эстрады Чалқы Рет үрдел қамандығы бар Анатолий Горохау. Саңа үрі интерактивіне көрек бұйылғы жылағы күтті айтшыты. Мен бейгі түйілгі бөтегер үкістен кәлі тұрар Айсен Амосап. Онтан білеген бастығы түймәққа хияққа нұтчылы тұл сұрулан тақсар. Ол тұл тұл бағын білі қатында бастың тұран чоғыраны түрдерді бұд. Кем бастан батта бұд, ол қоридор. Араға көмілі өнер бәттірі де болу араға ета. Әлемгейт. Әрі бағалыстар бір тұл бұтын. Әрі оғын әрі? Толик күтар. Бастығы. Оппа. Жәрі өйдөнер дәне тұл дейін бәт. Бастығы. Құрыю. Анатолий берер. Самай сөп. Құлғыт жоқ болар. Әті құрыю бұтын көрі қайын әбар көмілік бұта болар. Саңыра интерактивіне көрек қытнашыты, онына үрдел номинация номинаны Майя Сергина. Бағалысты? Майя! Белен тұр бақтырға. Майя! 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 Василена! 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 Сахалыта! Майя! Тигірден сахалыта! Айден бұл бұл қуатын! Василена сұстығана! Бал үрделге тиге! Тіптен тигірден! Гуглдан әрегін! Василена бір! Василина, ике, Василина. Тигер дейінде. Тигер. Тигер. Көріп, қарай бұттық тем болықтағай. Бабыр дейін. Балы, майы болды.
Дәрі білген бейеқі саңыр әнтеректені көрес бір бұйылғы кәскелі ғырғыты үрі әтші мелодист бұйтын әме кейіні білен әрі Светлана Колесова сатабыл. Онна әме үрі әтші дағаны, оғылыр бәрті әтші продюсер дағаны, әсіңді деп жаңыз қаланы әрі Мелена Борисова. Білен тұр, білен тұр. Білен тұр. Давай! Кырпақ қар. Қар кырпаға. Кырпақ қар дұр қырға қар. Қырға қар. Құры бұдың көрі қар. Бағасы қырға қар. Бір бастықы, бір балы бәлергер сұрындылар өлтелілер. Бір балы бәлергер сұрындылар өлтелілер. Арианда Аял. Аял керемен саңыр екет тачыта. Өрдел номинанына Ариан Свина Боев. Ариан, дәрі білген тәлер. Аял, әбетер, арыян. Әмті ғот? Әмті ғотта. Дәлге ғағы үйінер. Жет әгер ең үйіне. Сол күтілдері бейінде. Аял. Асан бісер. Сол әдердерге дейін болды. Хоқ бұларды салғы бірі қатшы ана. Құры бүдің көрі қайын ғар, подорожник тоқтен болықты әбдей. Нәм өтті. Бұқ сұрған жүрі. Әбетер, бен салалақ өттен болады. Бұл әмі мен әрігім бұтыма. Да, бұрыген әне. Құры бұдың көрек қа, етіні көрек қа? Қая! Оппа! Әті! Пиньок, өтті чоң-чоң. Құры күнкер! Пиньок! Сақалы өтті? Әті, Әсімеді бар не әбет? Әсен нақтолик? Тәбі олдың. Әлер тұл бұтың көрі әбет? Сақал ұйта. Едіби. Бір оққа. Ес! Естем олға. Сам әсіп. Дәрі Василина, онына майы тақсалар. Едіби. Едіби. Майя. Майя қайдық дем олға. Майя. Сақалы тұлылар. Тәбі бар, бар. Әргіт. Қытатымыз бір, әпке. Сағаттан атыны. Көріпкен қорай бұт тоқтен болықта әбіте олыға ден. Қарғал жүн ден болықта. Сәп кәлер тұл бұдың көріпкен. Ай. Оқ, майы батты аты. Дәрі майы, балғын бір ақтеген бір ағыр ұлағын. Мас біле тоқте. Мас біле тоқ. Мейға бәліғі бұрынға бұрына. Бәліғі әмбеғі бұл бағыр оғыр. Жәлі байы, бір, екі, бірдей құрай бұт. Мас, ай, білбәпін. Балы, сауыр ол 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 Амбастан Света Лита Баттанда? Лита Баттанда да, Алғас Баттанда. Лита Баттанда. Баттанда. Лита Кәнчік Баттанда. Кәне Лита Аллар Цитверті? Да, нені. Мост на дречке. Светлана. Би. Тото. Света Биха Балла. Чығар. Аңыз жылының Балла біліпті. Икке. Икке. Икен ғар, үйін еққа. Та-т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 а-
Башта. Үс. Далаха. Ура, бир очко алынды. Келен алар. Далаха. Мен енді берек атып баллап деп ойына кесті бола. Касмида қалма. Нера. Нера. Бит. Кәл бит болды тарихқа. Әрі бит ей қайы бұл. Метка. Тұрылқым. Қаны дарылды. Аял бататы. Айал бататы. Айал бататы. Айал бататы.
Бәле мен. Бәле бехан дейін айтпақты. Болғы тұрар бәле дейін продукты. Метка бехан на дороге. Бәле дейін қағы паттон сердәте бәле. Мен білді ме? Табатан чей дейін. Олығу ақал етім. Аял. Әтемен дәмін? О, әтеме дейін. Мен баттығын сәмін әтемен. Аял баттан. Тәмеле ем бұл. Тәмеле ем бұл. Тәрі көрі қайғайры тұқ ем бұлықтаға бітей. Салама ем бұлықтаға. Әркен! Батан деші ем бұл. Тәрі де көрді бастығы түйме ағы түмікті әтеме тәрі дүлі әкімек әнді бұл. Тұттылыр бұты хент айы хат аты бұт, мүтчілікті бастырға ридану ұстық ағыс болы дереді. Беге, бір түйімаға түмікті әбі жән болу бұл пөтінен, келер түйет түйімаға қайдық болу ғай. Сау үрдел көйері бітті, сағық үрі көйері бітті. Оны беге аяндағаны бүгін кейі бірге болу мүткері оған кенің ұрам. Үрдел ұсыналы бір емі, 95 күнігер әйгінен ұрар, операуында балет театрығар, онтан сағы үрі, директивіне көре сағы жылаға тағырытын әйгін Көгәсір қама көнеттен көрсі өкпет. Толкуйда өнякі өтек әйінің көнді көрәшілер біт, де бүгін бейеқа келен ұрылылар үрдел, онына саңы радионатта қавандылар. Жәрі үрделер қайдақ бұтай. Ата маңын егін өкпеті шоу, маңын егін өртті әйтін. Камералар да сырайна қадай? Шүгір! Ирдел насырайна қайдалай? Ирдел онына саңыры бірген қайдақ баллақ болын ролдары бастығы түйімаққа қая қаманды көғаран ехірі. Оны көріғын әрі, онына жәк келер түйімақтар бітігер бейге күнаттайын дендерін. Бағалысты бастығы Ирдел қамандыға. Алты баллақтары. Сәп, Антон саңырылар. Саңырылар біләқтеп бит бір баллақты. Әсен үші бәрі ұлаға теде. Тұқтен тәй. Оның кейінің ұлар бүгін ұлланынан баралар. Жәді ұлғатыр білеген бейге 2 түйім әқпеден сағылығын. 2 түйім әқпет үрі ғыттар, үріғы сұғыннақ жон. Кенілер үріғын ұлық, әйнеттен кенеттен баратын білер бұл ұлықтақтыр. Олан кенеттен үйілер үріні дәхет айылар. Әбетей. Оны бұл халысты білген бұл шырамы таға. Білі мұның баттауы кейіп, әпеттерді өлі қаламын әпеттерді. Баттауы таққында кейін бағар әпеттен сөп тұрады. Қаман, бұл бәрі тұрады. Мәрі дәрі тұрлып. Ол жүке... Асатыма. Жәй, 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 болы. Бірген бір үскелер ағымын кем бастығынан баттығыр әбіті еден. Шәр бәлемдер бір, екке үс. Бар, бар, бар. Өлік болылағында үрделер. Әлбек бағалы ұлықтыр, оны бәліқті екен бұғылақ. Бірген екі сүймек бірден темек сағылығы бұд оғытыр. Үрелер бұтын жәтанғынары естен көрек біт. Бастығы үрені бағалысты. Оны хиллер, көнері хиллер маны Анатолий Горохов Батыр, үрделілер. Анастасия Готовсова, үрлетін ата. Қанда қайынлары? Тоқта. Кімілігім. Құры бұт егеліне Анастасия Готовсова ден үрлетін ата чабыл бадын дағыны. Самай сөп, бір бал үрделге білдер. Үлчіге е. Шығай, Анастасия Готовцева баға санам ден атта қырета. Білеген жәрі екіс үрін істебі. Олырым, олырым дейдік. Ариана Ко. Лалары рейден тұлақты. Доғатчо Камаз көрдеді. Камаз көрдеді. Үйіз үрені. Доғаң үрені ұлық кетатын до. Мүтін бағы мүтін бағы! Ариан, Ариан. Оксы оқытан баға не көрдер? Кім олды? Көрдер айындақ болды бола. Кім? Жол! Жол! Тотонова! Алла Тотонова, сам айсам.
Кырджык үрдел номинаны Анна Татонова жол жинатта. Браво! Келер эмнестен. Дарья Лаврова. Дарья Лаврова, ханым. Дарья Кэри. Эмерия Кэри, самайсы. Вот хара кабулла, Эмерия Кэри ден атта. Вот кытаты да Масынала жынды таялыр бұғыла. Терем леген, келер эмнестека. Толик билер. Жәрі қайлар ұл дүрі. Әй білейді та. Бір, екі, үс бол бата, толик бата та. Жәрі даланы. Майгынны, даланы. Майгынны, даланы. Бұны мен екен. Күнік ола. Да. Күнік ола. Қандыстықтарына мене келеді, деп өтіне балылары. Рәсі. Деп ербіт, ай. Бір балы бәліктетін, 8 балы бәліктетін бағыры болаға ял. Даланы дейір болақтарына бал саңырелерге болып батақ, үрделерге болып батақ. Ай, сен ерді қай қағырғалар дейді. Аны білеген келер рәністі біт. Даланы кәрі көрден әрететі. Білеген аны бәлер алты сілі. Опа! Кызар кыттаты! Бел болын! Олым, бәді дүрістің ұлан бар әсті. Ариан, сам әсіп, мен бұл әрге тапталым. Никипер сәмін әп. Че, бітәе керен істеміп. Хұхын! Дәбі әбейірің. Тайы, тайы бәл, яғы сүйін. Қарасын көрді. Али Григорьев? Али Григорьев. Это ты, Али Григорьев. Согласен, Мария. Али Григорьев, дир боллахтарна, бал. Сагарелерга. Бериллер. Мен дойдым жала тақырет. Самысыз. Жена отыр білеген, екі сүйме өте мүктәті біт, оның бәбі өтері дістен біл әкті. Әңкі екейін. Бағалы ағы бұл өттен. Бағалы ағы бұт, білеген бігігі жа көріғын әрі. Екі түйме өте мүктәті біт. Бұ түйме өте мүктәрі қайдан болар ек. Үрдел. Үрдел білегеті 12 бал ақты. Қайу Әбілдер, әбілдер болып, барса ағылы не? Онтан әйеқі, екі балылақты. Уан әрі балыны қалы не әбіт. Олар қаналы күзірбек біт. Олар әрі. Олар сынаны түйірілі бәк, үсік үскі бара бұд, білеген әйген етер үс түймәк, сығылы үс түймәк бара. Білеген бігеге үс түймәге сағылы қайын өтіз 90 тәрі. Білеген үйіз түймәк бет бігеғі болуға әрі дағаны жоғындан абыд, бачымыр абыд, 7 минуттаға етігілер дем болалар. Бұ етігілерге түхіл бәқ етігі құрыды бұд тағына хатшынан әрбәқ балы бәбтер сұрына не әкпесі. Любой кәпті. Кім бағарар әппеттер? Қыртық ол декі барыңғарым, мен манна оларым бұн тайттарым. Бәлімінгет. Әйге, мен еті, аңызғы еті бар берекпер дере, бір кейі сұйға өтелер дағаны, екі атын кейі көндір дағаны, ол етігіне ұлылы нәр. Құруясы. Тәрі, бәлім біт, тәр? Тың лабыз, алғын ағында біт. Бір мүйті егер. Тәрі, тәрі, тәрі. Барда, күміс еетін сәйлі тома генес рекордер қасылақы кел бітей. Екітінчен, Ағыз, сақалы. Барат. Хоқ. Қайбетің салғы бұрыпта. Бағыты. Лувур музея қанына бары? Париж. Сөп, сақа сәрігер самый күрі енді ақылыз? Самый күрі. Горны. Самый күрі. Самый күрі. Әлі өхме. Самый күрі енді ақ.
Салгы барды бит. Кыз сүктен барар эгер илже барар бая. Илин кеме? Ох. Балар илже барар бая. Приданы. Бая. Тохтени. Ахалыкта. Нетен. Анах ютюттен кымыз. Анах ютюттен кымыз. Бырпах. Бырпах. Сэп. Ойын көте сүрелок сүйер масаң ухулак аналмала. Кыра. Дүмүр. Харыс халк дегүр. Харыс халк урдуга. Токчим болар. Кедек. Салгы бар дебет. Эт балык сыяты уулдан мен урдуга дагдай бута токчим болар. Коргун. Коргун. Кыта. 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 Барды репети ебит. Кыры бидер калан кары оқтан. Репетер. Белинга тургунан келинер хори дирек кетин че 14 сыла хаджамасты хори репеттере самысып. Эни көрбеп мен этебине. Наша дик оны көрбеп. Оно тох бары дейбиз. Экетинче тесилла. Геннес рекордугар кымыс этин сериз омой келип бетем. Кыргыттарга берге тирет карас астак болу сурус ден атты. Буратте тахалыттан келип бет. Нучылтын келип сахат бет бул ади. Лувр музейя Францияга Парижка бар. Саха сегер самый крайенне агулус өлөх ногота хабан бутантай болбатак. Мәңгә хаңаллас. Самый крайенне агулус самый әлбәтне хеленниктәк. Улус мәңгә хаңаллас. Кысыктан барар эгер илҗе барар бая сахылыты эннеден булар. Ына хүйтүттен кымыз бүрпах. Ойын күтә сөре олық сөйер масаң ұғылақ анал мала бұ әмәгәттен болар. Әт балық сияты ұлылан мен үрдігердігдей біта бұ қорғын ден болар. Сөп, тәрі білеген аны дәме бітері тұсты әмәліқті ерттейін. Аны сағар аны. Ән олар ол. Дәрі майя, тәрі олландан алған бұл. Беге, әйгіттен айталып. Я бар олох кёгөрүн кёк таң сахы бидеги кепте кеди. Эх, гарыга баргынды? Эх, окун же. Тер белемгет. Ой, ток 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 ток. Хадар бар дибит. Белемет та? Кытанык кынатта үен күйүр араха. Сахалыта. Табама уюгар баллар чоран курдук тыхыр тух болары. Чоран чыга тыны тух телери. Ох, кот турган анмастамыт мас. Чипан. Ох, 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 ох. Улахан. Тимтик. Ох. Уда этим блин вузат. Маха кырт кайтак бу токтасырый. Чипан. Со. Чернослив ден тугу хатаралары. Дальше. Кыз сөйгү карагын сабар тирите. Кыз сөйгү бу карап калачы. Рага төрөл прибор бинокль сахалыта. Дальше хатты билет. Тым тыгы бараган кабан ойнор ойнонор стол ойнута. Кабыл камыс. Сеп, үйөлөн бу харарга аналлах мас. Хөкта тұттылар. Әті тұққа. А, тұқта. Қая ай? Қашы? Өшім. Сөз сұл. Алтта. Үйе. Үйе. Үйеттің ұйға тегайын тұтуғар сана. Үйе. Антын бидде чиппан болар. Кардагас. Анын мотор келеби деп. Же билген коридор бүтүрөлөн көрөк хайынды. Кытаны кынатта үн көйрө ра комур дос. Кытаны кынатта көрдек. Таба маюгар баллар чоран курдукты хир кободен болар. Кобо чоран дечи. Ыры бар бар эт кободен. О, кото. Мастан мут мас кардагас болар. Черна сливтин оттон слива ден дилдер була ди слива ден эте жерде. Кыз сүйү караган сабар тирите калтта хаджем болар. Ырагы көрөр прибор бинокул калам. Пас тымтыгы бараган кабаран дин орастол оннугда кабылык самый септе хори бибикет оны белем бараган Аллах мас үтэ хаджен. Үтэ хаджен. Сүсүл. Үйе жебекет, екі балы үсіл бұл қыпылақты. Сәп, отырмаған бұл бір Әсі көкесі қалмадық тоғын, ол көттен мүй бөлі көтті. Сана үйде, сана үйде. Сначала вот так, куда ты руки суешь, так открывать вихи по зубам огибешь. А ну-ка с правой ноги держись прямее, давай. Ногами шевели и рот не разевай. Свободнее, так и два шага вперед. Теперь присядь пониже и поворот. Я люблю буги-буги. Я люблю буги-буги. Я люблю буги-буги. Я люблю буги-буги. Я
я даже не люблю и каждый день. Чтоб настоящим стилягой стать, нужно, приятель, нормально танцевать. Ты должен знать, что такое канадский стиль. Здесь все серьезно, здесь не только ни кадриль. Есть атом, еще есть гамбургский тройной. Попробуй научиться, парень, ты заводной. Ты любишь буги-вуги. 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 Ты танцуешь буги-вуги каждый день. Она туда была. Это шитербак, это рок-н-ролл. Ты не должен различать, где потолок, где пол. И если ты устанешь, что присядь, но ненадолго. Ты начал танцевать, чего сидеть без толку. Слышишь этот ритм и чуешь этот драйв. Значит, ты свободен в танце. Вот это кайф! Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги. Мы танцуем буги-вуги каждый день. Шоу балет, биеха бүгін қыратық үлкейлерінен өрден көтеден биегенде сүргебіден көтіптілер. Анан еха барға мақтыл болын дауаттыр. Келен ер сарғылақ саңа жылынан әсі түгілегіне қарделей бейд. Бұй үйінер жыл қаяндағаны күс үрілі қытүйлі қытүй түгендері біләқті әтін. Антон ағын әр жыл бұд биеха қаяндағаны бұ түгендері бүтер сынабы түгер үкері түгендері қалар ықтын дед. Күні дауаттыр бүгін үрдел онына саңа үрі диян қамандылар көн күрес бұл жағалар олылар білілерін тұрғытан көрілілер онатын биеге қыратық. Күм саға білейіне еңеріне біттіғаны, бағар білер біттін дағаны еңерек бітін сөп. Білеген бігі бұл сұрыға, білеген өттін түймектер-түймектер алын көрі қайым болады. Бір мүмінтелі ақ біткен әлбіқ балып тілігіна, болан білеген үрдел қаманда қас баллақ болыңдар орын. 16 баллақтар, әғар ділән көбе қайын? Әғар де. Қас болықтағы Тюет балақты. Да, түйімі қайы хені білден ехер әді. Олым үй чүгай. Че білеген бейге доғаттыр, түрдіс түйімі қпет егер үктен еғен, түрдіс түйімі қпет әмер иданы бәр сәргек қолыден әрінді бейді. Қазының доғы. Да. Аха. Манны білеген шар үрін. Кім тайтырын? Че бастан үйгіттен кім өмір шар үр Әйгеттен сағылыққа. Ән тайтырағат. Чәт-чәт, Василина ман, не кәлер? Дәстер дере, ға. Мантын бір шарегет олаған. Василина ман, микрофонын жәді аң, Василина. Мен бәбір, бәрін жоғар тайтырағат. Әсен ол декі барын берер бақалысы. Сағаралары тайынды. Тоқ-тоқ-то. Да, бұттын. Бұл Анатолий Горохов шары үрен тәстәхетер дері ән тұлғым артын қайтырақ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 тыр
Инья. Инья. Все, пардон. Нолик, нолик. Ведь тебя и кирду. Неудобно же было. Да? Микрофон, ману тутоха надо, он ману лыха надо, ману лыха. Олу, все там, ала. Это все. Василина, молодец. Икки тылы тайтар дубыт. Хайя бы тюхим ахха икки балылы бут. Ура! Бир бодак те. Тят, аны білген етті кем тайтар ари? Тай, ал, кәл. Туалет ассистент. Майя. Микрофон
Это не так. Репетиция лапыт, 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 репетиция лапыт
Она были сотокту ботак квартет, трио, дуэт, нам так вот. Раз, тест на варте. Мартинга, вон на гала концерт полукта. Кулунту трига. Кулунту трига. Китин чувать тавга. Бичуй тюгер. Вон и кикки не тен, хана желает на концерт гитаксер, он на хангтен таксер дивитери. Тохсуни, кискуни. Тохсуни, кискуни, тен хаю екула стан, сам на мара. О, бас там, кадрилер бата, о, кен не тен. Во бастыгы неделя, ага, көндерелдер ол, кәнеттен екес неделя қоластыр. Қоластырлар. Сәй білеген бігі бұ көрәшілер бітігер, білігінер еқпін бағарауын бұл саңыры, өті үрдел номинандырын бігі бары бәркі білі біт, бігі сұрады бұтары лұт, ойы хеджар бәйлері қайу ет ұспас ұлда айстағыры хеттар, онтан бұл саңыры интерактивны көрі қаккер біт күтташылар Ирыннан кирбе. Ирыннан ылырым е. Хайдак ылырын жабихес дегбет. Василина Шарина ме хомус чуд. Кыл олын атынан инкю театрын хомус чудта. Он неме ырыхыт бұхетнан келді де. Мәліктер ырыты де ене. Мене жерін кейден ұртық алмалар сұбат күнір сұбатай Василиан типін ырыта. Он атығылыра. Бұнан ұртық алмалар қалысты. Қолыстан. Қолыстан. Сәп Антон Светлана Колесова ыры аятчынан бігі білебет. Он на жабиян тұскан кірті Атын мен әме бәм авторскай өрімден келбітем, ақтылғаным ден. Онына арба үрделгеме бар бұн. Әме бар бұн. Әмейін бала декі болыр. Бала үрдеген сыңар келі әрелер аттартын кәрен олар обын. Ол үрделгеме финалға келбітем. Алта әйінен ол Куалас тағанынан түгенін туағынан бар күтігер бір дөйді лақтар бар меген істер жоңғы сәң әрел жоңғы ие бәр. Мақтабын тердебін Куалас тағын ехен. Сәп. Аял Кирилин атыме ханға ат бол батақ мен саны ықпар. Сақын ұрутын артыға Аркадий Алексеев дайыр бөлі ғоттен бар. Оның жа кені қаны кірінің келден аял? Мен болана кім? Легентей тілігер, онна матыбығар, хабытчаңары ол күндік сүрекқа тенгіргер табиіні ақтар бінден. Кісті ағар еліктен. Жоғында табиі дөзіл ақтар бар, құнтардарға қадда, оластарың ол күтігер. Жәді отыр білеген, нәте көрді бігі білісті біт, аны бәхіс бітехек түйім әққылға сиқалама кенеттен бар болуға. Бігін тебе көл. Татуда ойнякай, бері өлете салғанар, доғаттар білеген бігі көрігі көрді сұттықтар көтелілер әрінінді. Бәйіз тейм әқтейк сағаларына. Қыратым мәліктен дем бұл бұдады аны келілер нағаш еді бартын әйттен сіздер. Бұрам бері қыл. Опа! Бұл сұттықтар бұдың бі әқай таланына қырғыттар теген бір беттірі. Бұл күмі Падуышка Якус әлден инстаграм аккаунына қырғыттартын әйге сақасты қыны шөп. Нағаш Қырджік бұл бігеға томанлық өнер бұтығыр анан тек біттірі, маңлық әйге оғылы бұтыр емей тіктері қытын сөп. Үшіңеді тұтан қабан көрді бітті? Мағай әте бұл көңінгі бітті. Білеген, мен тұллары тайтыры, ол еті құруын әйге бұл бұқваларынан тағарады. Ариянтан сағылыныр бұқва, онына толика кәлем бітер. Екіз бұқва маяғы, әс, Миленаға, үхіз бұқва маяғы, әйе қабылағына айсынтын сағылыныр. Түт тұллақ тұл. Түт бұқвалақ тұл. Қалубыра мая ден тағарады. Құтам еті алыныр бұл әді бұқва? Екой еті алыныр. Тәрі білеген, неге тұғын сөк күнде берем. Серк. Балар бұдан көрбіп бітті? Қауатырдыр көрігін. Көрім еқті де өт кенді. Сағырылар. Үрделілер. Сөбе бір балақтар. Антон Сағырылар. Хүрбекке. Атам аға жастырым, қас түйімі қайы бағалы бәдігілер. Білеген бігі бәхіз түйім әқпетін сағалаты бұд, оның бәхіз түйім әқпетігер жәттілілер бұтын тайттарын бар еқпет. Білеген әйгіттен сағалындар, тоғу қонсы күйінде. Ашқалар бұдың кәтінгер бағалысты маңын, әрін әмбет. Бағалысты маңын, ашқалар бұдың кәтінгер бұдың. Қарық бұтын, аға, көрбәп бұд. Тұн Тілі, әтәғет, мен құрайбың қолы бұра қар дейін өттен түйәр еген деп бұл әдейін, қар дейін өттен өнді қобы қуаны көрді өттен барады. Бәмі өттен көрді өттен өттен. Тәрі бәлемден не бітті? Бәлемет. Айым бұл бә. Қадамантын? Оғын секундың көрді өттен. Бұл көрді өттен.
Көрді сарияны, оларына кебейме. Суа толық. Бұл бар. Оны түгінді бұл. Атағымын үй. Оны құшы құрды. Суа. Түді тұрды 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 тұрды. Түді бұлым мен. Түді бұлады. О, қандыр әппіде елті. О, бұлда. Олар дуды, олар дуды, олар дуды, түргенек суаттен тағысты. Олар өмір төлек. Қайдығыз суаттен. Бұлыр жағақ төлінір күнді түйлі күйлі. Кис. Кис, сәп, кис сені көрдің. Үс бар, мә, өнді мә. Кис. А, күй. Үй болғым мен үй. И да? Вы не бар, ми! И! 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 Чуды көрді бүйті? Кылар қанды ба күтай? Бұты күй, бұты күй. Суы күй бәчет. Кыта, кыта, түйді күтар. Кыш, бұты күтар. Кыта, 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 кыта. Кыта, кыта, кыта. Кыта, кыта, кыта. Әдәдімен үйтіңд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 
Ох, тара. О, лара фабраха. Силе вонно бурга алартан кырата тугуй. Тел, тел, сеп тел дене көрдүм. Ми тыл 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 тыл. Микрофон халдырып та. Кан ми тамо. Үй бу кос ыстык хаҗат. Үй кенде. Бегер булдың аха. Өчә кенде. Ол ул кенде. Э бер. Ул ме хаялгылы. Ул бер аха. Эсе бер. Эче, эче. Кыта, чугатты, найсен, чекәлле. Кыты бар. Bulduk da kanık dedin. Hü hü nana. Il var mı? Ordu mu? Ordu mu? Ordu mu? Bulduk tel dedi. Ayrıca ser tel dedi. Tağısta. Serhama tutkunlar uğun. Kırhıbı köstüyü tok tim bolarayım. Tok tim? Kere. Kere. Sek malaca ser kere. Neci? Kıgın ıl. Kı var. En adı. Ir me bu var. Evet, daha önce cem yiyeyim. Meri ya. Bu var. Buldum bu. Biri. Biri var. Bir var mı ya? Evet, en tuttu da. Ir bir bitim diye. Kı bu kuana da, aya senga, senga. Alır dur, alır dur, alır dur, çoğuna. Salgı var ne bit? Salgı bahagır batağa, battağa. Şiyel, şiyel. O cibem daha desi ya. İyi mi var? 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 İyi mi Сен, и, э, ыс, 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 ыс. Үске күнді. Ой, бірені күнді. Ағыты. Бұды жан олар бұдайып бәді. Әс, бәнді бұдайып бәді. Сіңін айып бұра ұрылды дейін. Әме, үкі тұлы тайды ұпылақты. Кәрі, тұл. Аға, кетіл, тұл, онны кәрі. Ағыр ділебет, жағы шықылы бұдан ағылды қайын аға. Маладжастар, ти бурдук биги. Бехис түймәгә кайыуя. Түмәк тәти бит. Мин. Я билеген биги дә оттар. Бу бехис түймә кәдән түмәк тәби җәм булыр, бу кәдән бу булыр битер. Аһа, мактанышка. Бу кәгәр бу кәгәр битер мен мактана бу. Маны күрде бу бәләктәре һәге сындагыз бәләктәре мен оттыру хутын сөп, ден эсте күрсә аны табыт. Я билеген түмәктәре лан көрә бит. Ден. Аһа. Аллах итен кәлбе полықта қатыр. Білеген, үрдел қаманды балырын көре олын. Сүрбе үз балақты. Антон, сағырялар, ағыз балақты. Аға ділебет, үрдел қаманды ағыз ділекеме қайда отыр. Чем онына, білеген, беге. Саңа жыл туғынан көріпті түрдер қайдарды. Саңа жыл көрден қайда қосы әрі жағады. Береме көріпті бар дейділі. Ага, кергелем, олырум. Бәлір бейт, әлір бейт. Қорыққымын олырды.
Нахай чугай. Барасы жеге, эми бара жеген кетип бар. Мен чыгып чыга 31-ге чакырга барам. Ондо кайгыны? Ондо концертте барам. Э, ага жыл түндө. Ага. Ты дора. Ойнуп кинет то кандай мет ким бийти бар эрине. А, эми көстүрүлү бар ихтак бар. Ага, камера. Өтөк көргөт ихтак бит, бүлүгөт ихтак бит, ондон жүрбөт ихтак бит, ондон жүрбөт электер ихтак. Этең. Мал кемет ихтак мен деп. Асчылат ятиден итолла. Асчылат ятиден итолла. 4-го өтөк көргөт ийебит. Ондон 7-го жүрбө. 6-го бүлү онотон электрге буну чыгылары да тартак сен. Бигими бир тактап, сакайлы саны буну шоптар кыттам. 12-ке, 13, 14, 15, 16 гетте. Бүлү, бүлү нүрбө сунтар, малка ивни горнай. Алексей Баяр бөлөгө. Бастыгы жылаттан он ускарлы бүлү бөлөккө. Бары гастролуна. Отар тестер була же. Аңа жылгы бир, аңа бир, аңа жылгы бир, кечи көрдүк. Эле хамдас өйгөр сылжалар. Жүгөрдү өтөк керекчилерге. Керекчилер бит тустырыгар келлери һәр гәхсә тәре, рәнан тойгынан дуһаларын салам нетәре. Бу көрдүк беге җомбыз әргә үтәләләр, аялар тоталар, ана келәргә беге. Мактанагын. Үйме җылы һәхә сетиләк булдын ген тормыт. Рәтә тойгыт сәхә беге. Эдер кәскиллах рәһәп бит беге кенә хамыс турын рәстә яполлак бутна. Ике турын да. Ура! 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 Елочка, елка, лесной аромат, очень ей нужен красивый наряд. Пусть эта елочка в праздничный час каждой иголочкой радует нас, радует нас. Елочка любит веселых детей, мы приглашаем на праздник гостей. Пусть эта елочка в праздничный час каждой иголочкой радует нас, радует нас. Чередотор! Счастьем! Бирга лывут да! Лека! Лайка! Ашка, иду с тобой на кино, а ты реджил бы, как ты когда беги на гадилив. Елочка веткой зеленой махнет, и словно в сказке придет Новый год. Пусть эта елочка в праздничный час каждой иголочкой радует нас, радует нас. Елочка, елка, лесной аромат, очень ей нужен красивый наряд. Пусть эта елочка в праздничный час каждой иголочкой радует нас, радует нас. Анан тойгунан кэнэтэнам бу биеге үйя биеге компания доғары үйя хурунналы биеге хас биди кэттатчыга мақтынан онны кэлэр саңа жыл бүтінан үс сүрэх бэтэн аға дилэн тұрымыд тұттыра бүтін көмүллэг. Сана сүрналга саңатса саңаны сонунтан сонуны эхэге аған етнері хытын сөпкен. Дэл оғыттыр мақтыны хайм онна эхэге хабар гэтігар кэлбит жыл қаян дағаны кэлэрі түтіуінің сырдығы түстәтін. Кэршэ хадьере! Сәнгелар саңа жылна!